Gukura umupfakazi mu mwenda. Haleluya. Bukeye haza umugore kuri Elisa, umugabo wiwe yari uwo mu wiga ibyo kuvugishwa, aramutakambira ati: "Umusavyi wawe, ari we mugabo wanje, yarapfuye, kandi urazi ko yubaha Uhoraho. None utwishyuza araje kandi agomba gutwara abahungu banje bombi ngo abagire abagurano biwe." Elisa aramubaza ati: "None no gukorera iki? Ndakubaza, hari icyo woba ufise imuhira?" Nawe ati: "Umusavyi wawe, ntacyo mfise imuhira atari urwavya rw'utuvuta twa elayo." Aramwishyura ati: "Genda urabe ibyo utira mu babanyi bawe biri gusa, kandi ntutire bike. Uheze winjire mu nzu, wiyugarane mwe n'abana bawe ayo mavuta."